wet fu Moses. Den furu? Den furu, maar a fosi sani san yu mu ferstan fu a wet, go na Christus, dati a skrifi dati Moses begi de wet en genade, dati a de. Johannes 1 vers 17. Bikasi da wet ben komopo fu Moses, ma genade nanga waarheid ben komopo fu Kristus. Leisi. Yu e leisi. Bikasi da wet ben komopo fu Moses, ma genade nanga waarheid ben komopo fu Kristus. A wet ben komoto fu suma? Yu e leisi. Bikasi da wet ben komopo fu Moses, ma genade nanga waarheid ben komopo fu Kristus. San na a waarheid komoto fu Kristus? Hij is de weg, zeker, zeker. Want tra sani ben psa ook tu. Den sma fu ben lai nanga probleem. Suma e bel? Ya, sister. Den sma fu. Suma abi a telefon? Suma abi a telefon, ya? Ya? Den sma fu Israel te na ten. Den sma fu unu. Den bigi sma fu. Den ben lai nanga probleem. Èn wan fu den probleem fu den sma na taki den ben lobi pina sma. Den sma fu ben lobi pina densrefi. Dati na wan hobby fu den sma, dati na wan hobby fu blakaman vooral. Un lobi pina unsrefi. Mi e bedoel, un lobi hati un eigi brada, un lobi hati unsrefi. Ma Gado gi un a wet, a wet fu Gado na puur, licht, bun. No wan ogri no de ini sei. Ma den sma fu teki a wet fu Gado, ne den meki misbruik fu en. Èn na ten fu Kristus, yu ben abi den Fariseërs, den Sadduceeërs, den ben gebruik a wet fu Gado fu pina den sma. Leki tide dei, fa den kerkiman, èn mi lobi kari sma nen, mi no lobi en, soms mi lobi en, ma a recht fu kari den nen. E gebruik a zogenaamde titel fu den, leki profeten, apostels, en man fu Gado, huis van God, fu pina den sma fu. Natuurlijk, den man disi na moro furu financieel den e du en nanga spiritueel. De moderne fariseërs tide dei, christen pastors, dominee, wi sortu denominatie, bijna allemaal, efu yu no e teach suma na den pikin fu Israel, yu no e teach taki na den na a people fu Gado, yu no e teach san den sma mus du fu go ini a koninkrijk, yu na wan moderne fariseër. Want san na a punt meki yu e go a kerki heri dei? Dus yu e go pai tiende, yu e go e singi e dansi, yu e du ala sani, ala sonde fu 40, 40 yari son sma. Ma noiti den leri yu san yu mus du fu go ini a koninkrijk. Den man dati na moderne fariseër. Ya? Den man dati na moderne fariseër. Den man disi, den moderne fariseër, den moro furu na geestelijk en financieel den e hori, den e pina sma. Ma den wan fosi ben e du en na ala sortu fasi. Geestelijk, financieel, zowel letterlijk. Den ben lobi kiri sma, den sma fosi. Den fariseërs. Den ben gebruik a wet fu Moses, eerste beste kans na fu kiri wan sma, fu strafu wan sma, fu pai wan butu. Pai butu, pai butu, ai pai tu skapu yere brada. Pe den tu skapu de ai. Dus na dati na den sani. Dus te yu e go ini a wet fu Moses, yu mus begrijp tak' a wet fu Moses bun. Ma sanede Kristus kon? Na unu abi a probleem. Unu no ben ferstan a wet fu Moses. Èn bun furu fu den sani ini a wet fu Moses, bun furu fu den sani ini a wet fu Moses, na ben conditioneel, na ben efu dan, efu disi wet. Wet san Kristus srefi meki en duidelijk taki, na fu a takru fu ati. Meki Moses ben lati bepaalde sani tu. Dus te yu e go ini a wet fu Moses, yu mus begrijp tak' wan man na a standaard. Èn a no Moses. A wet fu Moses bun, neks no psa nanga en. Ma yu fergiti a visioen san Petrus ben si fosi den ben kruisig a Mesias. Dan suma na Elia nanga Moses ben kon snapu sei a Mesias, sei Kristus. Dan Petrus taki wi o meki paskri baka. Suma sabi fa a de. Go na en even snel. Lukas 9. Go na en even snel. Want mi o taki sani dya dan mi o lei. Èn dati no mag. Dati no mag srefsrefi. Lees hem. Lukas 9 vers 30. Èn luku, tu man ben kon taki nanga hem, Moses nanga Elia. Moses nanga Elia, dati na di Kristus ben go begi fosi de kruisiging. En Christus betekent, suma sabi san Christus betekent? Gezalfde. Christus na a Griekse vorm fu Messias. Dus te yu taki Christus, yu e bedoel anointed Messias. Yes? Want soms man problema nanga Christus ook tu. A wortu Christus. Neks no fout nanga a wortu Christus, na matra taal gewoon. Mi taki Messias, mi taki a gezalfde. Christus na no wan problem. Yes? Messias. Dus te mi e taki Christus, mi e bedoel a Messias. A no Caesar Boucher. Ya? Oké dan. Leisi ete wan leisi. Lukas 9 vers 30. Èn luku, tu man ben kon taki nanga hem, Moses nanga Elia. Den ben sori den glori fasi. Èn den ben taki fu hem dede disi sa pasa na ini Yerusalem. Ma Petrus nanga den suma disi ben de nanga hem ben fadon na wan dipi sribi. Èn di den ben wiki, den ben si hem glori nanga den tu man disi ben tanapu nanga hem. Èn a ben pasa so dati di den ben libi den fu gowe, Petrus ben taki gi Kristus taki: Masra, a de wan bun sani dati wi de dya. Meki wi meki dri tenti. Wan gi yu, wan gi Moses, nanga wan gi Elia. Ma a no ben sabi san a ben taki. Di a ben taki so, wan wolku ben kon tapu den. Dus Petrus ben du san? Petrus taki den o meki dri tenti. Ya, dri tenti, wan gi Kristus, wan gi Moses, nanga wan gi Elia. Dan san Petrus ben du? A no ben sabi san a ben taki. Di a ben taki, ma a no ben sabi san a ben taki. A no ben sabi san a ben taki. Ya, want Moses na wan bigi man. Elia ook tu, na tu fu den moro bigi profeet fu heri Israel, den tu man dati. Ya, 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 ya. Yu no mus fergiti. Ala san Elia ben taki, nanga ala san Moses ben taki, na ben over Kristus. Ala den ben profeet ben taigi den sma fu over Kristus, over a wet fu Gado. Leisi. Vers 34. Di a ben taki so, wan wolku ben kon tapu den. Èn den ben frede di den ben go na ini da wolku. Èn wan sten ben komopo fu da wolku taki: Disi de mi lobiman pikin. Arki na hem. Suma un mus arki? A Kristus un mus arki. Dus heel simpel. San e puru son sma, en bijvoorbeeld, te mi e taki son sma, meestal a no unu, hè. De mensen daar buiten. De geliefde christen brada nanga de geliefde christen oom en tantes fu unu, moeder, vader soms ook tu. Omdat den no e begrijp taki te yu go ini a wet fu Moses. Go na Johannes 5. Go na Johannes 5 vers 45. Want te den christen yere Moses, mi Gado, wet fu Moses na ogri, a no bun. Daarom Yesus kon, Yesus. Amen, wan trawan e piki na uku dape, amen. Tra man ala den srefi direct. Dan den meki denki taki na wan ogri sani ben de fosi Kristus, dan Kristus kon naki en broko, en dati na a wet fu Moses. Leisi. Johannes 5 vers 45. No denki dati mi sa krutu un na da Tata. Suma e taki dya? Suma e taki dya? Kristus e taki dya. Kristus e taigi den sma taki un no mus denki taki na mi o go krutu yu na P'pa yere. Want alles door bloed van Jezus, ala sani Jezus, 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 de Kristus. Kristus, de leti. Ma Kristus taki, leisi en. No denki dati mi sa krutu un na da Tata. Suma krutu wel? Wan suma sa krutu un. No, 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 no. Yesus o krutu un. Wan suma sa krutu un. A e bedoel taki a no en o bepaal sortu sei yu e go. A no en standaard. A wet san Gado ben gi Moses fu gi a heri grontapu te na ten kba. Yu o arki en, leisi en. Wan suma sa krutu un. Suma? Disi de Moses. Suma o krutu unu? Disi de Moses. San kari di leisi en helemaal. Want noiti wan dei yu o yere a tekst disi a kerki. Johannes 5 vers 45. No denki dati mi sa krutu un na da Tata. Wan suma sa krutu un, disi de Moses. Disi un fertrow na hem tapu. Ah, leisi. Leisi go doro. Bikasi efu un ben bribi na Moses, un ben sabi, un ben sa bribi mi. Leisi. Bikasi a ben skrifi abra mi. Dus Moses nanga Elia ben du san? Bikasi a ben skrifi abra mi. Leisi. Dus efu yu no bribi ini Moses, noiti yu man bribi ini Kristus. Dan a Jezus versus wet van Moses sani san den e leri a kerki, den wani dede. Den wani go na hel, yere. Nanga yu portemonnee o tan a baka wel, ma yu o dede. Sorry. Yes. Kristus meki en duidelijk. Dus te yu o go ini a wet fu Moses, you have to filter en door Kristus. Yu begrijp? Dan kon un go ini wan fu den wet, wi o leisi wan pikin syatu wet, dan wi o go ini a les fu tide. Go na Deuteronomium 24, denk ik. Wi o go ini a wet. Want un na wan wetteloos volk, daarom un e si so eruit, un leki wan volk. Un no abi wet. Èn te wet e kon, dan wi e wraak, orde, wet. Deuteronomium 22. Vers 1. Efu yu si wan lasi kaw efu skapu fu yu brada, yu no musu puru yusrefi leki yu no abi frantwortu. Hori en dape. Hori pe yu de. Leisi ete wan leisi. Efu yu si wan lasi kaw efu skapu fu yu brada, yu no musu puru yusrefi leki yu no abi frantwortu. Omeni fu un abi kaw tide? Omeni fu un abi kaw tide? Omeni sma abi kaw dya? Taki, yu abi wantu fowru. Ma abi wantu fowru tu. Ma un abi kaw dya. Yu begrijp taki a no e bedoel kaw wan bun, bun. Go na a 10 gebod. Hori dya, wi o kon na en baka, go na a 10 gebod. Dan yu leisi Exodus 20:17. Exodus 20 vers 17. Yu no musu abi bigi ai fu yu naaste oso. Yu no sa abi bigi ai fu hem wefi, efu hem mandinari, efu hem umadinari, efu hem kaw, efu hem buriki, efu iniwan sani disi de fu yu naaste. Iniwan sani san de fu yu naaste. Efu iniwan sani disi de fu yu naaste. Yu no man bigi ai fu en, go na pe yu ben de. Dus te yu taki kaw, a wet disi e brengi uit go na ala sani fu yu naaste. Ala eigendom fu yu naaste. Yu brada, yu buurman, yu famiri, yu pipel. Leisi en. Deuteronomium 22 vers 1. Efu yu si wan lasi kaw efu skapu fu yu brada, yu no musu puru yusrefi leki yu no abi frantwortu. Want a taki wan maniri ya. Yu e si wan sani fu wan sma, a no fu mi. Dan a mag broko. Tyip, tyip, tyip. Gado wet krin ya. Ala den tyip, tyip sani disi de ini a wet fu Gado. Yu no mag si wan sani fu buurman, dan a no di fu de, a no fu yu, dan broko. Yu si a man kaw e waka gwe, dya yu taki kaw, ma na ala sani. Fu de a no fu yu, dan waka gwe. Go lasi, fu sma feni en furu seri, nownow den o furu a kaw seri. Yu no mus du a sani dati, Gado o strafu yu. Sorry. Yes. Mi sabi taki a no e lusu a kaw. Ma efu yu si a e gwe, yu de frantwortu èn Gado o strafu yu efu yu. Èn ala sani, ala sani. Den sma tapusei, efu yu si wan sma boto e gwe, yu no go kisi en, yu o kisi strafu, na yu lobi a boto. Ya, zeker. Yu si wan sani e psa nanga wan sma oso, wan sma sani, yu no du wan sani eraan, na yu du en. Ya. Leisi. Efu yu si wan lasi kaw efu skapu fu yu brada, yu no musu puru yusrefi leki yu no abi frantwortu. Leisi. Fu tru, yu musu tyari den go baka gi yu brada. Leisi. Èn efu yu brada no de krosbei na yu, efu yu no sabi hem, dan yu sa tyari da meti go na yu eigi oso, èn a sa tan nanga yu te leki yu brada sa suku hem. Dus efu wan dei mi e waka psa a strati, dan wan sma pusu en anu go ini en tas. Yu no abi moni, mi e sidon e bereken taki fa mi o nyan. Yu kasi leigi leki wan voetbalveld. Ya. Èn wan man pusu en anu go ini en tas èn wan bigi bundel, soso 100 euro. Fa don ete? San yu mus du? Un leisi en ya. San yu mus du? Yu mus tyari en go gi skowtu. Nee, skowtu o nyan en. Sorry. Skowtu de. Mi no sabi fa yu e denki, sorry. Ma wi e taki over Sranan, Sranan corrupt pikinso. Sranan corrupt pikinso. Ya, pikinso, un no man pori un kodro tu. Sranan corrupt pikinso. Ma yu o pen dan, efu yu si wan sani fu wan naaste, yu mus sorgu taki a feni en baka. A wan heel mooi punt, yu mus gebruik wijsheid. A Bijbel taki, with all thy getting, get understanding. Dan disi na wan mooi punt, dus efu yu e waka langa langa nanga wan kaw go te yu oso. Dan Now, wan moi voorbeeld fu yu gebruik wijsheid na buur. Luku dya, a kow disi na no fu mi yere. Bigin taigi sma wan san ede. Wan grontapu disi corrupt. Ma toch ini a rechtszaak fu a grontapu disi, getuige mus de. Dan efu a man go kisi yu taki a man ondankbaar en Gado o strafu en, dat is twee. Ya. Mi ben hori yu kaw gi yu, fu te yu ben kon baka dan mi o gi en, ma now yu tyari skowtu go gi mi leki mi fufuru yu kaw. Oké no. Ma winsi yu go voor de rechter, dan yu e kari yu buurman kon taki buurman, fa mi ben taigi yu fu a kaw disi? Mi no ben taigi yu taki na wan sma kaw mi hori gi en, mi si en, mi kisi en poti dya, te a man e suku en kaw dan mi gi en, dan yu vrij. Dus yu mus gebruik wijsheid. In ala sani, zeker, yu mus gebruik wijsheid in ala sani. Dus te wi e leisi a sani, un no o broko en finifini gi yu. Yu sabi taki yu mus gebruik wijsheid, yu no mus du don. Anders yu o de ini problema altijd. Ya, leisi go doro. En efu yu brada, vers 2, en efu yu brada no de krosbei na yu, efu yu no sabi hem, dan yu sa tyari da meti go na yu eigi oso, en a sa tan nanga yu te leki yu brada sa suku hem. En dan yu sa gi hem baka na yu brada. Zeker. Leisi. Vers 3. Sosrefi yu sa du nanga hem buriki. En sosrefi nanga hem krosi. Nanga ala lasi sani fu yu brada disi hem ben lasi en yu ben feni. So yu sa du. Na so den man e taki a sani. Suku feni no? Of na suku teki? Nee toch? A no dati nen. Ala sani san lasi yu mus lever baka. A no fu yu. A no mi feni en. Mi feni 1000, mi feni 1000 SRD ini oso. Meestal son sma e feni sani ini oso. Mi feni en onder a bankstel. Wacht even. Ai. Nee. Leisi. Sosrefi yu sa du nanga hem buriki, en sosrefi nanga hem krosi, nanga ala lasi sani fu yu brada disi hem ben lasi en yu ben feni. Leisi go doro. So yu sa du. Yu no musu puru yusrefi fu yepi. San yu no mag du? Yu no musu puru yusrefi fu yepi. Dus yu no mag puru yusrefi fu yepi wan sma. A don leisi en, yu fu go broko yu futu nanga yu anu. Dati wan leisi un mus gebruik wijsheid altijd. A don taki yu mus lobi wan sma leki fa yu mus lobi wan sma. Leki yusrefi, moro yusrefi. Nee. Nee. Dus efu a wan bun ogri stiri of wan bun ogri sebu, a sebu o kiri yu yere. Dus yu mus gebruik wijsheid. Of wan bigi pitbull fu a man heri slijm e kmoto, yu a dati o kiri yu yere. Dus yu mus gebruik wijsheid. Yes, altijd yu mus gebruik wijsheid. Gado gi yu wijsheid. Leisi. Vers 4. Yu no sa si yu brada buriki efu hem kaw fadon na pasi èn puru yusrefi fu yepi. Fu tru yu musu yepi hem opo den baka.